Pertanyaannya berbunyi, pada suatu hari, Pak Ustaz, saya diajak oleh kawan untuk menghadiri ceramah agama, majlis ilmu. Kemudian saya setuju. Tetapi setengah jam kemudian, sesudah menyatakan persetujuan, saya rasa tak boleh pergi. Lalu saya katakan kepada kawan bahawa saya sakit perut secara menipu, padahal tak sakit. Apakah saya berdosa, Pak Ustaz, kepada Allah, atau saya berdosa kepada kawan saya? Mohon pencerahan. Okey. Hadirin dan hadirat, berdusta adalah termasuk dosa. Mungkir janji, ada kemungkinan kita mungkir janji terhadap Allah. Sebab Allah berfirman pada ayat 60 dari surat Yasin. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah berjanji denganmu, hei anak cucu Adam? Perkataan ahdun itu makna asalnya janji. Al-ahdu. Walaupun dalam terjemahan barangkali, bukankah kami atau aku telah memerintahkan kepadamu, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan ikut syaitan. Jangan sembah syaitan. Dan syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu. Itu maknanya bila kita ikut Allah suruh salat, kita tak salat. Dah mungkin janji terhadap Allah. Allah suruh tutup aurat. Kalau kita dedah aurat di khalayak ramai, maknanya kita telah mungkin janji dengan Allah. Dan kadang-kadang kita mungkin janji dengan sesama manusia. Kita janji tidak datang, lalu kita tak datang. Ditambah pula, kita buat alasan dengan cara berbohong. Maka bertambah-tambahlah dosa kita. Apa hukum berbohong? Yang dalam bahasa Arab kizib. Al-kizbu. Bohong. Dusta. Lawan dari bohong dusta adalah asidqu. Sidik. Berkata benar. Itu sebabnya sifat wajib bagi setiap rasul. Pertama sekali siddiq. Berkata benar. Bersikap benar. Baru amanah tabligh fatanah. Mengapa nomor satu? Karena asidqu itu sangat mustahak dalam agama. Sama ada berbuat sesuatu yang benar atau bercakap sesuatu yang benar. Itu sangat mustahak. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalaulah sifat utama para rasul itu siddiq, ia membawa makna rasul tak boleh bohong. Lawan siddiq adalah bohong. Kita pula bohong. Sudahlah mungkir janji. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut
Ada 3 tanda-tanda orang munafik. Ayatul munafiqi salasun. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Iza hadatsa kadzaba. Bila dia bercakap, dia bohong. Allahu Akbar. Dari banyak sisi, bohong itu sangat dibenci dalam Islam. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh orang yang insaf terhadap dosa yang dia telah lalu lakukan, berjudi, berzina, minum arak. Lalu dia minta supaya nasihat Nabi. Ya Rasulullah, dulunya saya begini. Bermacam-macam dosa yang telah saya lakukan. Apa nasihat Tuhan? Coba dengar nasihat Nabi. La takzib. Jangan bohong. Nabi cakap itu saja. Lalu Nabi suruh pergi. Kata ulama hadis, kata Nabi, pesan Nabi kepada pelaku dosa itu jangan bohong, membuat dia nanti akan jadi orang baik bila sifat itu dia pegang sungguh-sungguh. Ketika dia akan berzina, dia ingat, nanti macam mana kalau Nabi tanya, sedangkan Nabi kata tak boleh bohong. Setiap dia akan minum arak, teringat lagi, Nabi kata jangan bohong. Macam mana nanti? Kamu masih minum arak ke? Aku tak boleh bohong. Setiap dia akan berjudi, setiap dia akan mencuri, dia akan teringat, jangan bohong. Lihat tu kesan daripada tidak berbohong membuat orang itu jadi baik sebaik-baiknya. Oleh sebab itu, bohong ciri-ciri pertama orang munafik. Bohong adalah sifat yang sangat tercela. Sebab ia lawan daripada siddiq. Kelebihan siddiq berkata benar itu terserlah. Mengapa Abu Bakar mendapat gelaran as-siddiq? Siddiq adalah gelaran yang paling tinggi setelah atau di bawah Nabi. Itu sebab ketika menyebut orang-orang yang telah mendapat nikmat dan merekalah berada di atas jalan yang lurus, Allah sebut Nabiyin, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Hanya saja secara ringkas Ustaz tidak sebut. Dosa berbohong pada kawan tadi, itu bukan dosa anda kepada Allah, tapi dosa anda kepada kawan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Az-zulmu thalatha." Hadis riwayat Imam Muslim. Zalim itu ada 3 jenis. Yang pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali, yaitu dosa syirik. Yang kedua, dosa-dosa yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak, yaitu dosa-dosa kepada Allah selain syirik. Allah boleh maafkan walaupun dia mati tak sempat tobat. Ala masyiatillah, terserah pada Allah. Dua dosa ini tertera pada ayat 48 dari surat An-Nisa. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Itu dosa pertama tadi. Dan Allah akan ampun dosa selain syirik bagi orang yang dia kehendaki. Kecuali orang yang buat syirik, dia tobat pada Allah sebelum dia mati. Itu bab lain. Tapi bila mati dalam keadaan syirik, tiada maaf bagimu. Okey. Apa yang satu lagi Pak Ustaz? Zalim yang ketiga ialah zalim yang Allah berlepas diri daripadanya. Allah tak mau campur.
yaitu zalim manusia kepada manusia lain. Kejahatan manusia kepada manusia lain. Dia mencuri duit orang, dia berbohong pada orang lain, dia memfitnah orang lain. Itu dosanya kepada sesama manusia. Allah tidak akan ampun dosa itu. Ya Allah, ampunkanlah, saya pernah berbohong pada si fulan, saya pernah curi duitnya ya fulan si fulan. Allah kata, kamu minta ampunlah kepada orang berkenaan yang telah kamu zalimi. Itu bukan dosamu padaku. Macam mana pula aku tidak ampun kamu? Minta maaflah kepadanya. Jadi, ringkasnya, berbohong kepada seseorang, menipu seseorang, tak sakit perut, lalu dikatakan sakit perut, itu menipu, berbohong. Anda mesti minta maaf pada kawan tadi. Minta maaf kawan, saya telah begini, cakaplah. Insya Allah, hanya dengan cara demikian, baru dosa kita terhadap manusia akan dihapuskan oleh Allah jika orang berkenan memaafkannya. Persoalan yang kedua, Pak Ustaz, kawan saya kata perarakan Maulidir Rasul itu berarak adalah bukan cara Islam. Saya jadi confused, Pak Ustaz. Sebab ada setengah kata boleh, sebagian yang lain kata tak boleh, berarak-arak sempena Maulidir Rasul. Saya jadi confused, Pak Ustaz. Tolong beri sedikit pencerahan. Hadirin dan hadirat, kita dah biasa dengar perkara ini. Cuma bila kita bawa perbuatan tersebut, bila ditinjau dari sudut agama, menurut perspektif Islam, adakah perarakan-perarakan itu dianjur oleh Nabi? Kurun yang terbaik, 3 kurun pertama yang hidup ketika itu, sahabat Nabi, tabi'in dan atba'ut tabi'in, yang Nabi pernah sebut, khairun nas qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Sebaik-baik manusia, manusia yang hidup pada kurunku, maknanya 100 tahun pertama keislaman. Kemudian kurun berikutnya tabi'in, kemudian kurun berikutnya atba'ut tabi'in. Dari sudut apa kebaikan mereka? Yaitu dari sudut amalan agama mereka. Akidah mereka murni, tanpa bercampur syirik. Cara beribadat mereka 3 kurun pertama betul-betul ikut cara Rasul. Tidak ada menambah sini, menambah situ dalam beribadat. Akhlak mereka mulia belaka. Atas dasar itu mereka disebut oleh Nabi sebagai kurun yang terbaik. Bukan karena pembangunannya, pencakar langitnya, bukan. Tapi karena pegangan agama. Timbul pertanyaan. Setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali rayakan ke bulan Rabiul Awal sempena kelahiran baginda dengan berarak-arak, dengan makan-makan besar, tombang lembu, kambing, makan bersama. Lalu buat pula majlis marhaban, selawat. Ada tak? Tak ada. Kurun berikutnya, tak ada. Kurun berikutnya juga tak ada. Jadi siapa yang kita ikut sebenarnya? Mengadakan perarakan-perarakan sempena Maulidir Rasul. Dalam sejarah, ia muncul setelah tahun atau abad yang ketiga. Yang dilakukan oleh
kerajaan Fatimiyah di Mesir. Siapa kerajaan Fatimiyah, Pak Ustaz? Mereka adalah kerajaan Syiah. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Syiah. Bermula pada kurun ketiga. Kurun terbaik, 3 kurun pertama tak ada buat. Lalu kita tidak ikut yang mana? Cara menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu dengan mengingat ajarannya, melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Bersalawat kepada Rasul, bersalawatlah setiap hari. Rasul suruh dalam hadisnya, man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat kepadaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Ketika turun ayat 56 dari surat Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi Muhammad. Oleh sebab itu, hai orang-orang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah kepada baginda. Ketika ayat itu turun, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, Tuhan telah ajar kami bagaimana memberi salam kepada Tuhan, yaitu Assalamu alayka ya ayuhan Nabi atau ya ayuhan Rasul. Selamat sejahtera untuk Tuhan, ya Rasulullah. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana cara kami bersalawat kepada Tuhan? Nabi jawab ringkas saja. Qul Allahumma salli ala Muhammad. Katakan saja, ya Allah, berilah kesejahteraan kepada Nabi Muhammad. Yang paling lengkap yaitu salawat Ibrahimiyah, sebagaimana yang kita baca pada penghujung tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim sampai innaka Hamidum Majid. Itu salawat yang diajar oleh Nabi. Setiap hari, bukan sempena bulan Rabiul Awal saja. Lebih-lebih lagi salawat pada hari Jumaat. Yang perlu kita ingat, Nabi Muhammad bukan hanya bulan Ramadan, khasnya 12 Rabiul Awal. No. Kita mesti ingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap hari sepanjang tahun. Bukankah ketika kita akan masuk tandas, kita akan dahulukan kaki kiri? Siapa yang suruh? Nabi Muhammad. Apa doa yang kita baca? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Siapa yang suruh? Nabi Muhammad. Bila keluar dari tandas dengan kaki ini, bacaan ini. Ketika akan masuk masjid, bacaan ini dengan kaki ini. Ketika akan makan, akan minum, baca bismillah. Pastikan dengan tangan kanan. Ketika akan keluar rumah, tutup aurat. Jangan sampai dedahkan aurat. Ingat-ingat semua itu sama dengan kita ingat Nabi Muhammad. Itu maknanya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, di antara bukti cinta seseorang kepada pihak lain akan membuat dia senantiasa ingat kepada orang tersebut. Ingat pada Allah. Kita senantiasa ingat hukum hakam Allah. Bukan ketika umrah atau haji di Mekah saja. Rajin untuk salat berjamaah. Khasnya laki-laki. Balik juga mesti macam itu. Itu maknanya senantiasa ingat pada Allah. Begitu juga kepada Rasulullah. Kita hendaklah senantiasa ingat pada Rasulullah setiap hari. Jangan berbohong, jangan khianat, jangan berdusta.
Semuanya itu karena kita ingat kepada Allah, ingat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingat pada Rasul maknanya ingat pada ajaran Rasul. Itu jawaban Ustaz secara ringkas. Jadi betul kata teman Anda, itu bukan cara Islam untuk cinta, sayang dan menyanjung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu bukan cara Islam berarak-arak. Cara Islam yaitu ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa dalam kita berbuat selagi hayat di kandung badan. Okey, pertanyaan terakhir yang ketiga. Pak Ustaz, mengapa di dalam Al-Quranul Karim, khasnya surat Ar-Rahman, Allah sebut berulang-ulang kali, sampai 30 kali lebih. Dalam surat Ar-Rahman yang hanya ayatnya 70 lebih. 30 diulang-ulang ayat yang sama, 33 kalau tak salah, atau 35 dari 70. Betul tak itu bermakna separuh? Allah ulang-ulang ayat yang sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu akan dustakan? Ini dusta. Allah Subhanahu wa taala bertanya terhadap nikmat Tuhan kamu berdua, yang mana lagi yang kamu akan dustakan? Yang kamu berdua akan dustakan. Siapa makna berdua di sini, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Dan satu lagi, Allah menyebut pada ayat 54 kalau tak salah, surat Ar-Rahman juga, siapa yang takut kepada Tuhan mereka, bagi mereka dua syurga. Apa pula makna dua syurga, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Okey, ini jawabannya. Allah Subhanahu wa taala tujukan surat Ar-Rahman ini kepada dua jenis makhluk, yaitu jin dan manusia. Jin dan manusia. Sebab matlamat dua makhluk Allah ini dicipta adalah sama, yaitu agar beribadat pada Allah. Lihat ayat 56 surat Az-Zariyat. Apa Allah Subhanahu wa taala sebut? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat padaku. Lalu kedua-dua makhluk tersebut dicipta oleh Allah, diberi oleh Allah nikmat, makan, minum dan lain-lain. Siapa dua makhluk tersebut? Yaitu manusia dan jin. Yang diusir oleh Allah dari syurga, akhirnya turun ke bumi. Semua kita tahu. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada mereka, "Hei manusia dan jin, terhadap nikmat-nikmatku yang mana lagi yang kamu dustakan?" Addressnya, khitabnya, sasarannya adalah kuma, kamu berdua itu makhluk jin dan makhluk manusia. Oleh sebab itu, dalam Quran disebut manusia dan jin dalam surat Ar-Rahman sendiri. Nah, sekarang sudah terjawab. Cuma hadirin dan hadirat, bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Ada riwayat bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah membaca surat Ar-Rahman di hadapan para sahabat.
Nabi ulang-ulang fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, dari awal hingga akhir semuanya senyap, diam. Apa kata Nabi? Wallahi, demi Allah, aku pernah baca surat Ar-Rahman ini di hadapan makhluk jin, masyarakat jin. Aku pernah baca. Sebab kita perlu tahu, pengutusan Nabi Muhammad bukan hanya untuk manusia, tapi juga untuk jin. Nabi pernah berdakwah kepada makhluk jin. Ketika aku membaca surat Ar-Rahman di hadapan mereka, makhluk jin, masyarakat jin, setiap aku baca ayat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, setiap aku baca fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, mereka jawab la syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Tidak ada satu pun nikmat Engkau ya Allah yang kami dustakan. Segala puji-pujian untukmu. Masyarakat jin jawab, mengapa kamu tidak jawab macam itu? Wallahi, masyarakat jin lebih baik daripada kamu. Begitu kata Nabi. Ini menguatkan lagi bahawa kamu berdua itu sama ada manusia atau jin. Itu sebabnya Ustaz ada tulis dalam buku Ustaz. Ya, tak nampak pula di sini. Iaitu buku Pedoman Salat. Ada beberapa ayat Al-Quran yang kita hendaklah memberi respon bila dibaca. Termasuk fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kita hendaklah beri respon, jawab. La syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Tidak ada satu pun nikmatmu yang kami dustakan. Segala puji-pujian hanya milikmu, ya Allah. Yes, itu dia reaksi atau respon yang kita perlu sebut setiap mendengar fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Adapun bagi orang yang takut kepada Allah, bagi mereka adalah dua syurga. Ada yang mengatakan dua syurga itu ada syurga untuk jin, ada syurga untuk manusia. Dia dua syurga yang berbeza. Ada pula yang mengatakan dua syurga. Syurga yang pertama untuk orang yang melaksanakan perintah-perintah Allah. Dan syurga yang kedua untuk orang-orang yang menjauhkan larangan-larangan Allah. Ada sungguh banyak terjemahan atau tafsiran dari dua syurga itu. Cuma kita dinasihatkan dalam bab akidah syurga neraka. Jangan bahas terlalu jauh sebab dia termasuk perkara ghaib. Kalau Allah kata dua syurga, dua lah. Malah ada pula yang mengatakan dua syurga itu bagi orang yang takut pada Allah, dia akan mendapat syurga Aden dan syurga Naim. Syurga ada 8 macam. Ada 8 nama syurga Aden, Jannatu Adnin, ada juga syurga Naim. Semua terjemahan itu atau tafsiran itu adalah boleh kita ambil kira. Cuma secara detail kita serahkan kepada Allah. Cuma nasihat Ustaz, yang paling penting itu pastikan kita termasuk orang yang layak masuk syurga Allah. Ustaz kira cukup sampai di situ dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan terakhir kita